Shalom, horas banta ganupan, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, marhitei Anakmu Jesus Kristus roh do hanami laho manombah Ham, ra khusus wanita kuriamu GKPS Resort Bekasi, sihol manjalohon kekuatan ronsi pangkasomanion na humbamu, in ma marhitei hatamu na mapansing in. Masirsir hanami nuan, hansi pe sampe das bani panorang on beribadah berbakti hun rumah nami masing-masing. Holong ma ateimu Bapa, ibagas kuasa ni Tonduy, marpasu-pasu ma Ham. Bagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo nami. Amen. Shalom. Aha kabar nasiam? Iarapkon tetap nasiam ibagas na sehat atene. Markuasa ma Tuhan bani goluhta bei, janah mamasu-masu ma Ia. Na gabe bahan penelaahan Alkitab banta sadari on ibuat humbani Pasalmen 145 ayat 15 das hubani ayat 21. Sonon ma ihatahon ijai. Ganup do mata mangkawah dompak Ham, anjaha Ham do mambere sipanganonni bani panorangni. Ham do na mambuha tanganmu, anjaha Ham do na pabosur sura-sura ni sagala na manggoluh. Pintor do Jahowa bani sagala dalanni, anjaha paridop ni uhur bani sagala jadi-jadianni. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi ibagas hasintongan. Sura-surani na mangkabiari isuhuni do. Itangar do doruh-doruh ni sidea anjaha ipaluah do sidea. Jahowa do na manramotkon sagala na mangkaholongisi, tapi sagala halak parjahat iboiskon do. Puji-pujian bani Jahowa do sahapkononni pamanganku, anjaha sagala na manggoluh puji ma goranni na pansing in, lalap ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ai ma dasni. Banta ganupan, secara khusus wanita kuria GKPS Resort Bekasi. Na gabe tema ni penelaahan Alkitabta sadari on, pujian atas kekuatan dan anugerah Tuhan. Tema on marisihon panandaionta, pengalaman kita bersama dengan Tuhan. Anggo tangkas jelas do ai bani pardalanan ni goluh on, pujian ronsi pengakuan hagogohon na humbani Tuhan totap do idingat hita ai. Tapi sebalikni, anggo lang tangkas pengakuan, kesadaranta pasal naha hagogohon, naha kekuatan ronsi pasu-pasu ni Tuhan ai bani goluh on, barangkali alamat pujian pakon pengakuan laho pabanggalhon lang hubani Tuhan. Tapi boi do ai berpindah hubani na legan. Misalni hasoman, aha na imiliki hita, dan orang-orang yang barangkali kita anggap menyayangi, mengasihi kita lebih daripada Tuhan. Nah, halani ai tujuanni pe ihatahon do agar wanita menyaksikan dan menghayati pertolongan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Mamparuhurhon, mangidah horja ni Naibata. On ibutuhkon do ijon keseriusan, ketajaman spiritualitas, pangarapan, panandaionta hubani Tuhan. Halani anggo seng naidah ai, payah mahol isobut hanami hita pajumpah pakon Tuhan ibagas haporsayaon secara pribadi. Anggo lape pajumpah, anggo lang dong ope hasaksianta secara pribadi, naha hita manaksihonsi, naha hita mamujisi? On ma na payah mahol ai tene. Tapi anggo jelas pasti di setiap saat bani haganup panorang boi isaksihon, ipuji, ipabanggal hita goranni. Nah, hubani wanita na dong i GKPS Resort Bekasi on, aha do kira-kira cara anjanah na harus sihorjahononta ase boi ulang lupa hita manaksihon, anjanah totap mangingat habanggalon ni Naibata bani goluhta on? Na parlobei maningon ialami, iakuhon hita, Tuhan selalu berjalan di depan kita. Na berikutni, itantang do hita homa ase mendahulukan apa yang dikehendaki Tuhan, baru menjalankan apa yang harus kita lakukan seturut dengan perintah Tuhan. Nah, halani ai hasaksian ni Daud marhitei ni ambilanta on, ia mangidah bukti pangkasomanion ni Naibata ai nyata langsung bani goluhni, sehingga iarahkon do atap pe ipagolpa do baik ai hasomanni ciptaan na legan laho pabanggalhon mamuji goran ni Tuhan. Isobut bani ayat 15 pakon 16. Sonon ma ihatahon ijai. Ganup do mata mangkawah dompak Ham, anjaha Ham do na mambere sipanganonni bani panorangni. Ganup do mata mangkawah dompak Ham. Artinya, ketika kehidupan seseorang memerlukan sesuatu, age pe ibagas malas ni uhur ronsi ibagas sitaronon, humbani Tuhan Naibata do iarapkon pangurupion. Humbani Tuhan Naibata do iarapkon pertolongan na boi pasaloseihon, bahkan manjumpahkon aha na sihol harapkonon terjadi bani goluhni. Ai do ihatahon, ganup do mata mangkawah dompak Ham, anjaha Ham do mambere sipanganonni bani panorangni. Hari-hari ini, akibat kesulitan dampak na ialami hita secara global bahkan internasional COVID-19, bahat do pangkorhonni on bani goluh. Baik itu kehidupan keseharian, pekerjaan, pendidikan, keadaan sosial, ase pe domma ialami hita masa-masa new normal, kenormalan na baru on. Tapi bahat do iahapkon hita kesulitan-kesulitan na baru, paruntolon-paruntolon na baru. Tapi ijon jelas do ihatahon, Ham do mambere sipanganonni bani panorangni. Ini adalah merupakan bukti kebaikan Tuhan. Halani ai, mangihutkon nongkan temanta ai, pujian atas kekuatan dan anugerah Tuhan, selalulah kita kumandangkan, selalulah kita sebarkan dalam setiap kesempatan kehidupan kita. Nah, hubani nasiam haganup inang i kuria GKPS Resort Bekasi on. Tentunya perenungan na maharga do tumang banta on tene. Anggo ipardiatei hita use bani selanjutni ayatta on, pintor do Jahowa bani sagala dalanni, anjaha paridop ni uhur bani sagala jadi-jadianni. Pintor do Jahowa, paridop ni uhur bani sagala jadi-jadianni. On patugahkon bahasa parhorjaan atap pe cara kerja ni Tuhan laho mambere pasu-pasu, laho mangkasomani mangurupi ganup na roh hubani, on ibuktihon marhiteihon ni sonaha hita marhabiaran hubani, sonaha hadekatanta, keakrabanta hubani. Ai do isobut, sasintongni Tuhan melakukan, Tuhan mendengar, Tuhan mengawasi, Tuhan menjaga orang-orang yang dekat hubani. Halani nongkan ihatahon do, paridop ni uhur do Jahowa bani sagala jadi-jadianni. Jadi na mambedahon halak na porsaya pakon na so porsaya laho manjalo pasu-pasu ni Tuhan, rupanya Tuhan akan memberikan, membentengi, mengawasi, memberkati orang-orang yang dekat kepada-Nya. Jadi, talup renungkononta ma on tene. Sura-sura ni na mangkabiarisi isuhuni do. Itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Jahowa do manramotkon sagala na mangkaholongisi, tapi sagala halak parjahat iboiskon do. Halani ai, lang pala mabiar hita. Ibentengi, iawasi, diberkati, dipelihara oleh Tuhan yang kita kenal, yang kita sembah bani haganup pardalanan ni goluhta do. Naha pe na masa i tongah-tongah ni na idompakkon hita. Asal ma ibotoh hita, iarusi, ihorjahon hita aha na gabe harosuhni. Tuhan akan memelihara, memberkati orang yang dekat kepada-Nya. Tapi sebaliknya, Tuhan akan menghukum orang yang menjauhkan diri dari kuasa dan penyertaan Tuhan. Nah, halani ai hubanta haganupan, akhir ni ambilanta on pe, puji-pujian bani Jahowa do sahapkonon ni pamanganku, anjaha sagala na manggoluh ipuji ma goran ni na pansing in, lalap ronsi sadokah ni dokahni. Lang tarbahen lang, pori ialami hita pe hari-hari parpudi on, kesulitan na sonaha pe ai, bahat do boi isaksihon hita, tapi Tuhan menopang orang yang jatuh, Tuhan memberi makan orang yang membutuhkan, Tuhan menjawab mereka yang meminta tolong, Tuhan memelihara dan mengasihi orang-orang yang selalu datang sujud menyembah dan memohon kepada-Nya. Ulang namin ilalaihon, ulang namin iparsoya hita bagaimana pengorbanan Tuhan tene. Halani on do ma terbukti holong ronsi keadilan Tuhan nyata telah bisa kita lihat di salib. Memang hona uhum do, on ma keadilan ai tene, halak na ibagas dosa. Ai ma na iwakilhon Tuhan marhite tarsilang Ia. Tapi manjalo idop ni uhur do halak na paubah uhurni. Ai ma marhite haporsayaon, pangarapan, holongni hubani Naibata. Akhirni maluah do ganup halak na mangidah, na manggoluh bani haporsayaon bani Jesus na tarsilang, na dob puho humbani na matei ai. Halani ai hubanta haganupan, tugas kita bani hari-hari parpudi on na memang porlu gabe hasaksian ni haporsayaonta, sehingga pujian mengagungkan nama Tuhan, membanggakan Tuhan tetap bisa ada di dalam kehidupan kita. Hitunglah selalu berkat-berkat Tuhan. On ma na porlu sihorjahononta. Hitunglah selalu berkat-berkat Tuhan. Maka kita juga mulai bersyukur. Kita mulai bersyukur ketika kita menghitung berkat-berkat Tuhan. Selanjutnya, pengalaman diberkati Tuhan dibagikanlah kepada sesama. Pengalaman diberkati Tuhan, bagikanlah juga kepada sesama. Dob kunsi ialami, anjanah berikutni ibagihon hita aha na dob binahen ni Tuhan ai, Itulah lingkupan kasih karunia Tuhan na boi ialami haganup jolma. Amen. Martonggo ma hita. Makasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, pengalaman ni pemasmur Daud mambobai hanami ase totap martarima kasih. Halani domma buei anjanah talar tumang pambahenan-Mu, mamasu-masu, paluahkon ronsi mangkasomani haganup pardalanan ni goluh. Secara khusus ididah ibotoh Ham do age wanita kuria-Mu GKPS Resort Bekasi. Holong atei-Mu Bapa, berjuang do sidea laho manoruskon aha na porlu i tongah-tongah ni kuria-Mu age tongah-tongah ni keluarga masing-masing, parhorjaan, bani niombah, tarlobih ma i bani pangidangion. Holong atei-Mu Bapa, ramotkon, pargogohi Ham, ase totap hanami ibagas gomgoman-Mu. Halani domma ialami halak na porsaya na parlobei anggo bani panorang ijia nats on Daud, sonaha pangkasomanion-Mu bani ganup halak na mangondoskon diri hu Bamu. Pasu-pasu Ham rumah tangga nami be, niombah, haporluan ni goluh, ronsi age lingkungan, tarlobih ma i idop ni uhur-Mu tetap melimpah bani goluh nami. Bani masa-masa sulit, bani kenormalan na baru on, iahapkon hanami pe, tarlobih ma i akibat dampak COVID-19. Na sonari pe tonggor hanami kurpani tetap pe naik, halani ai Bapa, bere Ham bannami kesadaran, haporsayaon na manggoluh, ase tetap marondos hu Bamu. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen.